tu? Allah, bapo lah peres keretonyo? Dekat dah. Beli minyok masuk buleh ko? Minyok masuk? Ha. Sayo jange ngan ore ni. Tok kiro lah, tolong lah beli minyok masuknyo. Bagi duit lah. Sebotol. Ai, lebih tu. Tak apo, lewat dia. Okey lah. Puan adik? Nak mari jual minyok. Pakai, eh? Banyok ko? Ado dekat 1000 kilo gak ni. Oh, banyok. Buleh, buleh, tunggu, tunggu, tunggu. Ha. Mai, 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 mai. Be, minyok oto ni abe wak minyok masuk mulo ko? Dok. Tok buat minyok masuk. Kito ake seduk untuk buat biodiesel, untuk ekspor. Lo ni ambik minyok hok awok ata ni, kito ake letok sini, pah tu tapih, timbe, masuk dale taki, kemudie lori ake mari ambik lah untuk diekspor ke pasare luar. Begitu. Buleh start enjin tu. Mano kerjo kito? Be, ado jual minyok masuk ko? Kito beli minyok terpakai, be. Oh, minyok second hand lah tu. Minyok terpakai? Iyolah, second hand lah tu. Kereto pun lagu tu jugo. Kereto second hand ore beli. Eja 10 kilo kawe. Oh, terpakai kawe jual terpakai. Oh, second hand ah. Buleh, buleh, buleh. Eja 10 kilo. 10 kilo deh. Oh. Kawe nyo tok jual minyok ni. Kawe beli minyok, kawe proses wak biodiesel untuk diekspor. Oh, pah tu kawe nok jugo. Tapi kalu demo nok ado, buleh lah. Buleh lah. Ha, ni duo kawe wi demo. Berapo ni? Demo ambik sajo lah. Sajo kawe. Kawe beli lah, setelah sebenarnyo. Terimo kasih, boh. Oh, demo toke dok? Oh, kawe toke sini. Rokok so belanjo. Doh lah minyok aku dio ambik doh. Rokoknyo rembak jugo. Doh, hai pulok tu. Dio lah. Awok, minyok ado doh ni. Awok, muroh lah minyok ni, duo botol 50 riyal. Mu gi beli mano minyok tu? Di kapung Badok Mati, Pauh Limo. Minyok terpakai tu abe weh. Dok, minyok second hand. Kereto ore beli hok second hand. Minyok sayo beli lah hok second hand. Tok leh ko? Gini lah, mu tunjuk sapo dio jual tu. Dio minyok second hand tok leh guno ko? Dah second banyok lah. Buleh guno tok leh minyok second hand? Mu tunjuk sapo dio jual tu, aku nok gi tengok tue dio. Marilah, maroh ko tu? Dok, mu beli mano minyok tadi? Beli sini. Oh, sini. Oh. Aku nok jupo ngan tue dio. Toke. Toke. Dio lah hok jual minyok sayo nyo. Oh, mu jual minyok masuk ko laki aku nyo. Sabar, Kak. Kito tok jual minyok. Kito wi sajo dio. Rokok-rokok dio ambik. Deh, mu tok tahu ko minyok ni tok nok goreng doh ke? Kito wi sajo ngan dio. Tok jual dio. Oh, mu wi sajo je? Dah sejerik lah. Kito tok jiho ore maroh kito. Ni baru ore maroh kito. Jadi sedih sangat lah. Ha, jadinyo mu lah lipat aku nyo. Dok. Mu mari duit aku tadi 50 riyal. Ore wi sajo. Mu minto duit ngan aku dok? Nok keno aku ni. Mu balik jale kaki lah. Bapo balik jale yo? Balik jale kaki. Bapo yo? Weh, kau